Thangnai tal kaisa romwi aulini kwbangma thaio lukurok dengue hai bemar bai kubuljagwi tongkha. Aboni bagwino dengue bemarno mechenna bagwi tei hasteni tongkosong lukurokni sakhamni bagwi tabuk SDMC ni sak naikolnairokni luajimung bai kaisa kokthum panda khlaijakha. A kokthum pandao dengue bemar manjakmani kokrokno sawi khwnarikha sak naikolnairok. O bemar virus thampui bai warjak khe tei nok gana gini twi kwchajak rogo achaima thampui bai warjak khe dengue manjakmani mari wngo. O bemar bai kubuljak borok luma sak phainai, bokhorok sanai tei mokol rokbo sanai, bwsak rok samani bagwino dengue bemarno breakbone fever hino. Aboni bagwi o bemar bai yak kakna bagwi belaino hojak khe tongna nangnai. ভাইরাসটার নামই dengue virus এবং এই ভাইরাসটা মশা দিয়ে শরীরের ভেতরে ঢোকে। মশার যখন কামড় হয়, কামড় দেয়, তখন ভাইরাসটা শরীরের ভেতরে ঢোকে, ঢুকে ব্লাডের মধ্যে যায়। তো প্রথম যে সিমটমটা হয় সেটা হচ্ছে জ্বর, এবং জ্বরটা কিন্তু high grade fever হয়, আর কেঁপে কেঁপে, একটু কেঁপে কেঁপে জ্বরটা আসে। তো এটাকে আমরা বলি চিলস অ্যান্ড রাইগার। একটু কেঁপে কেঁপে জ্বরটা আসবে এবং জ্বরটা কিন্তু বেশ অনেক উচ্চ হয়, 102, 103 ডিগ্রি ফারেনহাইট মতো জ্বরটা হতে পারে। আর জ্বরের সাথে যেই সিমটমটা সবচেয়ে বেশি ইম্পর্টেন্ট, আমরা যেটা ডাক্তাররা যেটা জিজ্ঞেস করি, সেটা যে চোখের পেছনে ব্যথা হবে, এটাকে বলে retro orbital pain. Orbit মানে চোখ, রেট্রো মানে পেছনে। তো চোখের পেছনে পেইন হবে, এটা একটা খুব ইম্পর্টেন্ট সিমটম কিন্তু। তার সাথে হবে হেডেক, মাথা ব্যথা হবে, খুব সম্ভবত মাথার সামনের দিকটা ব্যথা হয়, তো এটাকে বলে ফ্রন্টাল হেডেক। তার সাথে জ্বর, retro orbital pain, চোখের পেছনে ব্যথা, মাথা ব্যথা এবং তার সাথে পুরো শরীরে ব্যথা হয়। এবং সেই ব্যথাটা কিন্তু প্রচণ্ড সিভিয়ার হয়, যার জন্য ডেঙ্গুকে আরেকটা নাম যেটা দেওয়া হয়েছে সেটাকে বলে ব্রেক বোন ফিভার, মানে হাড় ভাঙা। Baithangni jorao hasteo kwbangma thaini phainai khoroktham chibrwi dengue manjak lukurokno GB Sakham nogo admit khlaijakha. Bureau Report, Kokkhorang.